Assalamu alaikum, jama'aaji laarooɓe jawleeru DBS TV. Mi silminake dow mooɗon haa siriya meeɗen ka Daraja Fulɓe. Hannde en mbolwanay haala taarihi Fulɓe nder lesɗe duniyaaru be Su'aybu Suleyman Jallo. O tammi wolwango en haala taarihi Fulɓe, toy ɓe mburti e noy ɓe nastiri lesɗe duniyaaru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗum derɗiraawo mooɗon, sakiraawo mooɗon Su'aybu Suleyman Jallo, jooɗiiɗo haa Cameroun, haa ɗo danyaaɗo haa capitale Niger. Allah waddi min haa télé DBS ngam min wolwa ko safani haala Fulɓe, eggi Fulɓe. Daga toy ɓe puɗɗi, daga toy ɓe yehi, daga toy ɓe jooɗi, daga toy ɓe warti. To ngam man ni mi fuɗɗiran ni Fulɓe meeɗen lattiiɓe ɓe fuɗɗi haa Égypte on ɓe fuɗɗi. Laamiiɗo maɓɓe arandeejo ni innde makko Jeeri Hisneeri. Jeeri Hisneeri o waɗi zaman be Annabi Muusa, o waɗi zaman be Fir'auna arandeejo. Nden bo Fir'auna arandeejo te'i haa her lenyol makko. Nden bo ko te'i haa lenyol makko wakkati man imo ɗon rewa lattiiɗum bi'eteeɗum gaari tooro. Gaari on ɓe wonno ko ɓe rewanno, kan woni bano diina maɓɓe. Wakkati innde gaari man kan woni wi'ete Tawreta, jonta ɗo ko en wolwanta ɗo deftere Annabi Muusa. Fulɓe man ni kamɓe Isra'ilanko'en ɓe keɓi fitina masitin ko safani haa sanadi teegal ɓinngel lenyol makko ɗo je o hokki Fir'auna ɗo. Ɗum warti ɗum waɗi hamre hakkunde maɓɓe haa ɓe hombi Fulɓe, haa Fulɓe latti walaa ko foti nyaama, walaa ko foti yara. Nden bo hamre man bo no ɗon wonno hakkunde Fir'auna man be Isra'ilanko'en. Jam ɓe fuu latti ɓe durooɓe on. Nden wuro wi'eteengo Sinayi, haa nder wuro wi'eteengo Sinayi. To nyande ɗum hawti ɗum riiwi Annabi Muusa haa nder wuro Égypte man, to nyalawmaare man Fulɓe tokki mo, amma Fulɓe ɗeeray maayo ɓaawo maɓɓe, sey ɓe dilliri fombina. Dillirgo maɓɓe fombina, jam dabbaaji maɓɓe potay ɗeera haa ɓaawo, walaa nyamdu. Nden ɓe ɗeeri haa fombina, ɓe tokki laawol vurtotoongol hakkunde Somali wara wurta haa Libi jonta ɗo. To nden bo Libi on ɓe ngari ɓe jooɗi jonde lattinde juunde daga wakkati Annabi Muusa haa warti, diina christianisme en yimɓe Rum wari tawi ɓe haa ton, bi'eteeɗo Jallo Boɗewal. Jallo Boɗewal ɗo ɗum Pullo on lattiiɗo gaɗɗo zamanuuru kiita, diina christianisme wari tawi mo haa nder leddi Libi. To wakkati man o jooɗi ɗon jonde juunde haa mawɗo Fulɓe bi'eteeɗo, haa zamanuuru juuti, laamɗo Fulɓe bi'eteeɗo Uquba wari tawi mo haa ton. Uquba bo waddi diina Islaama. Amma ɓaawo ɗisde juunde, ko Uquba wari tawi mo haa ton, Uquba no woodi ɓiɓɓe muuɗum nayi. To Uquba man, ɓiɓɓe makko on majjini taarihi Fulɓe ƴuwɓe Égypte, nattotirɓe Nasaara'en daga fajiri, nden Fulɓe lattiiɓe nattotirɓe be Isra'ilanko'en daga fajiri, sey ɓe keerti diina maɓɓe. Ko ɓe kokki Islaama ɗo, sey ɓe kokki darja maɓɓe bano kamɓe woni baaba Fulɓe fuu. Nden bo Fulɓe kam daga Égypte on natti Somali, natti bo haa Libi, wakkatim lac Tchad ɗo, weenu Laara on ɓe wi'atano kamɓe Fulɓe. Jam wakkatim weenu man ndu daayi haa Jinjimi, haa yaago hedde Libi ɗo fuu weenu man no ɗon, ndu iri on. Haa nder taarihiiji ɗum jooɗi haa ton. To ko Fulɓe man jooɗi haa ton jonde ɗuunde, nden Fulɓe wi'eteeɓe Fuuta, be Jallo'en, be Yillarɓe, be Walarɓe, be Ba, be Ba'en. To kamɓe on nattiri, Fulɓe Fuuta ɗon natti leddi Murtani, ɓe yehi ɓe jooɗi leddi Senegal. To Fuutanko'en ɗo, kamɓe on woni Fulɓe lattiiɓe inndirteeɓe Fuutanko'en ɗo, kamɓe woni Fulɓe.